إليه ونثني عليه الخير كله. لا نحصي ثناء على الله، بل هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله سبحانه وتعالى بين يدي الساعة إلى الناس كافة ليخرجهم من الظلمات إلى النور ويهديهم إلى صراط الله المستقيم. فبلغ رسالة ربه ونصح لأمته وأدى الأمانة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربنا وتسليماته وبركاته على هذا النبي الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه البررة الكرام وعلى كل من اتبعهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فيا عباد الله، الإسلام، ما هو الإسلام؟ كثير من الناس في هذا الزمان ينتسبون إلى هذا الدين وهم عنه غافلون وعن حقيقته جاهلون، وهذا هو البلاء العظيم. الإسلام عباد الله، كما يقول أهل العلم من المسلمين، استسلام لله تعالى بالتوحيد، وانقياد له بالطاعة، والبراءة من الشرك وأهله. هذا هو الإسلام. ثلاثة مبادئ هي مبادئ العامة والعظيمة للإسلام: استسلام وانقياد وبراءة. ونحن بإذن الله سبحانه وتعالى في هذه الخطبة مع المبدأ الأول، وهو الاستسلام لله سبحانه وتعالى بالتوحيد. التوحيد أيها المسلمون هو أساس هذا الدين، وهو أعظم ما أمر الله تعالى به عباده، وهو أول واجب على العباد، أول واجب على العبيد معرفة الرحمن بالتوحيد. التوحيد عباد الله هذا الذي يجهله كثير من المسلمين والعياذ بالله. والشكوى إلى الله. فالتوحيد إذا اختل التوحيد ذهب الدين، لأنه لا دين إلا بالتوحيد. يقول ربنا سبحانه وتعالى في محكم تنزيله آمرا نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم أن يبلغ أمته: قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فالإسلام هنا لا يكون إلا بالتوحيد، ولهذا قال العلماء: الاستسلام لله تعالى بالتوحيد. فيقول الله تعالى: إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ أي هل أنتم مستسلمون لهذا التوحيد؟ وكذلك يقول الله سبحانه وتعالى: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ويقول عز وجل: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. فالتوحيد إذا اختل كما قلنا ذهب الدين. وكثير من الناس في هذا الزمان إلا من رحم الله اختل توحيدهم وجهلوا التوحيد الصحيح في هذا الدين، فاختل دينهم وذهب دينهم. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه والتوفيق للثبات عليه. وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه ويحفظنا من كل سوء. إن الله تعالى ولي ذلك وهو القادر على كل شيء وهو مولانا فنعم المولى ونعم النصير. Pẽgr fãa gilli bee ne wẽnde, pẽgr fãa gilli sʋmba ne wẽnde, d pẽgda d soaba wẽnde waa sẽn sʋmb ne pẽk ninga, la d kot Wẽnnaam sõngre tɩ Wẽnnaam la sõngr naaba, n leb n kot Wẽnnaam gũudum, Wẽnnaam la gũudum naaba, d kota Wẽnnaam t'a paasd kãndgre tɩ Wẽnnaam la kãndgr naaba, d leb n kota Wẽnnaam t'a zãagdo ne d yõ-yã wẽnga, la a leb n zãagdo ne tʋm wẽna kõbg fãa gilli, d kota Wẽnde t'a yaafd zũnuub namba la a reegd tuubgu. D sõensda Wẽnde ne sẽn yaa neer woo, sẽn yaa neer fãa gilli, bad yaa neer n be ne Wẽnde, wẽng buudã fãa zãaga ne Wẽnnaam. D sõensda Wẽnnaam d pãn tõog tɛka, d pa tõe n sõens Wẽnde n pẽg Wẽnde n pʋʋs Wẽnd barka t'a tog n ta Wẽnnaam sẽn sõmb ne pẽk ninga ye, leb n tog n ta ne Wẽnnaam sẽn sõmba ne bark pʋʋsg ninga ye. Bad Wẽnnaam pẽga menga, Wẽnnaam pʋʋsa menga barka, Wẽnnaam soaensa meng tɩ pidi, la Wẽnnaam data ne tõndo sẽn yaa Wẽnnaam yemsã tɩ d soens Wẽnnaam, d pʋʋs Wẽnnaam barka, d pẽg Wẽnde d pãn tõog tɛka. La d bãngdã n bale, d pa tõe n pẽg Wẽnd ye, d pa tõe n pʋʋs Wẽnd bark ye, d pa tõe n soens Wẽnde illa d sẽn na n kõ sɩda n tabl d sũyẽ wa ne hakɩɩka tɩ yaa Wẽnnaam la soab sẽn yaa sɩda, leb n yaa yẽ yen-tãag la soab hakɩɩka, yẽ la soab ninga sẽn tũud n telge t'a yaa yembre yembrem fãa gilli, n pa tar lagem n taa ye, n pa tar paga, n pa tar biiga, yaa ned ning sẽn bãngã wã yaa dẽ yẽ soab n soees Wẽnnaam, yẽ soaba n pʋʋs Wẽnd barka, yẽ soab me n pẽg Wẽnde. Wẽnna kɩt d yemb Wẽnnaam, Wẽnna tab ne wẽn yembgã zugu, Wẽnna baasd ne wẽn yembgã. D pa tõe n pẽg Wẽnnaam la ye, d pa tõe n pʋʋs Wẽnnaam bark me ye, d pa tõe n soees Wẽnd ye rɩla d sẽn na n kõ sɩda n tabl d sũyẽ wa ne hakɩɩka tɩ Annabi Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yem-sõngo, a yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma, Wẽnd sẽn tʋm dũni yaoolem wakat la Wẽnnaam tʋma, tɩ Wẽnnaam tʋma lame n wa ãdem-biisã fãa nengẽ. Bad Wẽnnaam pa welg ninsaal baa yen-tãa ye, fo yaa nin-pɛɛlga, fo yaa nin-sablga, fo yaa laarba, fo yaa bu-zẽng sẽn pa laarba, Wẽnnaam tʋma nabiyaamã Mohamad nebã fãa yĩnga sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyaamã me sẽn wa wã a pɛlga pʋga ne Wẽnnaam yembsã tɩ sẽn yaa neere woo, sẽn yaa neere nabiyaamã vẽnegame n wilgi, la a bool nebã tɩ b maan neere, sẽn leb n yaa wẽng woo, sẽn yaa wẽng me nabiyaamã bugsa ãdem-biisã tɩ b zãag wẽng fãa gilli. A yaasa ne Wẽnnaam dĩinã a vẽnegr pʋgẽ, a tʋʋm pʋgẽ, a zaba Wẽnnaam dĩinã zabre, a nidga pãng Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ hal tɩ Wẽnnaam tʋ rɛɛga yõore t'a be Wẽnnaam nengẽ. Tɩ d kot Wẽnd n kõt nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, Wẽnnaam pʋʋsɛ n tɩlgɛ, la Wẽnnaam paasa barka, neb n paasa zẽkre n lagem ne a zak rãmb ninsi, Wẽnnaam sẽn yɩlgba b lii-maang yĩnga la b tʋm-sõms yĩnga Wẽnnaam yɩlgbame, neb n lagem ne nabiyaamã sahaabsã fãa gilli, sahaabs ninsi sẽn yɩ b dĩinã pipi gãndaado n sõng Wẽnnaam dĩinã, n teel Wẽnnaam dĩinã, la b yaas ne Wẽnnaam dĩinã tʋʋma hal tɩ Wẽnnaam tʋg n dee bãmb me yõ-yã tɩ bãmb yaa lislaam dãemsɛ sẽn dãng taoor n be Wẽnnaam nengẽ. La ned woo ned mosã sẽn wa bãmba poorẽ, a yaa rao maa t'a yaa paga n kell n dɩk bãmba vũunã ne dĩinã nonglem la dĩinã tʋʋma la dĩinã teelgo hal n na n tar n kẽng dũni wã vɩɩm tɛka. Wẽnna na n tõnd me ne zãma kãnga sẽn dɩk b sahaabsã vũunã tɩ wãnda fãa poorẽ mosã yaa yãmb Wẽnnaam yembse d dat n tẽega taaba ne lislaangã menga. Yaa sɩda rũndã zamaana lislaambã sõora yaa wʋsgo, rũndã zamaana neb ka tɛka sẽn yet tɩ b yaa lislaamba, la yɛl la d mi lislaangã bɩ d sẽn yet tɩ d yaa lislaamba yaa d mee lame bɩ bad bũmb ning sẽn yaa sũ-sãangã sẽn leb n yaa balg bedre yaa fo sẽn na n yaa lislaam n pa mi lislaangã, yaa yã wã la yella meng meng. Kɩta mosã d sã n na n ges bãngdbã sẽn wilg pʋgẽ, bãngdbã wilgame tɩ b sã n yet tɩ lislaango al-islam, lislaang yaa bõe? Istislamun lillahi bitawhid. Yaa rek n meng n kõ kõm menga tɩ lislaangã yaa kõm menga ne wẽn yembgo la tak n tũ ne Wẽnnaam sẽn data gilli. Wẽnnaam sã n wa ne yelle t'a saglame tɩ b maane, fo sũm n yaas ne Wẽnnaam sẽn sagla maanego. Wẽnnaam sã n gɩdg yelle, fo sũm n gɩdga fo meng n zãag n bas Wẽnnaam sẽn gɩdgã. Yebe tɩ wãna wa baraatun la pidg n yi, pidg n zãage, pek fo meng n zãage min ashirk n yi lagm n taare wa ahli la lagm n taar rẽmba. Yella lislaangã tɩʋsa ne yɛla tãabo salasatu mabadi. Lislaangã tɩʋsda ne yɛla tã la rũndã wã Wẽnnaam sakr poorẽ d na n yaas ne pipi tɩʋsgã. Lislaangã tɩʋsda pipi ne bõe? Ne tawhid. Lislaangã tɩʋsg pipi yaa tawhidã la lislaangã tɩʋsda t'a maana tawhida sã n paam lislaangã tɩʋsam Wẽnnaam sakr logr poorẽ tɩ sẽn dat mosã yaa fo paas sẽn ketã tɩ lislaangã paam pãnga la lislaangã tabende la ãmma yaa tawhida la tɩʋsgo Wẽnnaam sakra logr poorẽ. Idan kɩtame tɩ zĩ-kãngã mosã yã wala sẽn yaa yella bad rũndã zamaana a lislaam b waoogdɛ la tawhid ka be, lislaam b waooga la tawhid ka be, tɩ b yaool n yeele tɩ yaa tawhidã la tɩʋsgo la bũmb sã n pa tɩʋsa be balam la bũmb sã n pa tɩʋsa ka ba wa baa yãmb sã wa tʋg n baoonda yʋʋra t'a yaool n pa tɩʋsɛ a ka be bad pa yʋʋra boolga la yella wa ya bũmba sẽn na n bee wã bad bũmba sã n bee baa tɩ yãmb pa pʋda yʋʋra a be balam bal wa. Fo boolsme tɩ lislaam wo, fo wa boolsme tɩ lislaam wo wilgã n ba tɩ tawhiida sã n bee lislaangã be bala la ãmma tawhiida sã n ka bɛ ayi ba fo gʋls fo diigã zugu dɩk lislaangã tãmpõ n tãmp diigã tɩ sẽn sɛga fo fãa muslim tɩ tawhid ka be ayi fo belga fo menga lislaang ka be yã me la sẽn yaa yella la illa tawhiida me la b sẽn boond tɩ wẽn yembgo, wẽn yembgo la b boond tɩ tawhid. Sã n yet wẽn yembg me yaa fo yemb Wẽnd a zaata pʋgẽ n bãng tɩ Wẽnnaam yaa yembre, Wẽnnaam yaa ye, Wẽnd pa yiibu, Wẽnd pa tãabo, Wẽnd yaa yel-tã. Wẽnnaam tara yʋya sẽn welg ne Wẽnd, Wẽnnaam tara sɩf namba sẽn welg ne Wẽnd tɩ sã n pa Wẽnde bũn-zẽng pa tar yʋ bãmba ye, sã n leb n pa Wẽnde bũn-zẽng pa tar sɩf bãmba ye, welga ne Wẽnnaam. Wẽnnaam leb n welgame ne tʋʋma, Wẽnnaam tara tʋʋma tɩ yaa Wẽnda yen tãa n tʋmd tʋʋm-kãngã. Bũmba tɩ ka bãn tõe n dɩk Wẽnnaam zĩigi sẽn tɩ naaneg yaa all n naand sã n pa Wẽnde, sã yetɩ rɩlgr yaa ãnd n dɩlgd sã n pa Wẽnde, ãnd n kʋʋd sã n pa Wẽnde, ãnd n vʋɩɩmdɛ sã n pa Wẽnde, ãnd n soɛɛla fãa n dabsdẽ sã n pa Wẽnnaam. Saas n yɛla, tẽn-gãng zug yɛla, koom n yɛla, yɩɩng yɛla, sẽn solgɛ sẽn vẽnegɛ ãnd n dabsd yɛla sã n pa Wẽnda yentã. All n so yembsã yaa n naand b yaa n delgd b yaa n get b yell yaa tɩ b sɩngr yaa Wẽnde tɩ b baasg yaa Wẽnde sã n pa Wẽnde all n tõe wã wãnda fãa yaa Wẽnda yentã. Yelem tɩ fo yemb Wẽnnaam zĩ-kãngã, yelem tɩ fo yemb Wẽnnaam tɩ yaa Wẽnda yentã la zãada, Wẽnda yentã la rɩlgda, Wẽnda yentã la tɩpa n tɩpd bãasɛ n kõt laafɩ, Wẽnda yentã n kõt arzɛka, yẽ n kõt kũunã fãa Wẽnda yentã n kõte sẽn kell fãa yaa sabab namba la ãmba Wẽnd n kõte. Wẽnd me maand gũudum, Wẽnnaam la gũudum naaba, Wẽnda yentã la gũudum naaba, bad yẽ pa sũusdi pa gom tɩ gõe yɩ wãnda fãa gill yaa Wẽnnaam yɛla, yaa Wẽnnaam tʋʋma leb n yaa woto sã n leb tɩ tũudum Wẽnda yentã la soab sẽn tũud ne hakɩɩka bad bũn-zẽng o bũn-zẽng sẽn tũud tɩ pa Wẽnde yẽ yaa ziri, yẽ yaa zaalem. Wẽnda yentã la soab sẽn tũud ne hakɩɩka, soab sẽn tũud ne sɩda yaa Wẽnde. Ãmma bũn-zẽng o bũn-zẽngã yembsã sẽn wat n tʋg n gade n sulgda taoorɛ n faagd n meng n kõtẽ n lebsd n meng n kõt bũn-kãngã n baood fãagd be n dɩk b teebã n yagl zĩ-kãngã tɩ pa Wẽnde n yaa zaalem bad Wẽnda yentã la soab sẽn tũud ne hakɩɩka yã wala boond tɩ tawhiida. Tawhiida me la woto, tawhiida me yẽ me la bõe Wẽnnaam sagla yembsã yaa pipi saglga yaa bʋgɔ bad Wẽnnaam sagla a yembsã wa d sã n ges Wẽnnaam sẽn saglame, Wẽnnaam sagla yɛl ka tɛka la d sã n na n klaase Wẽnnaam saglsã d na n sɩnga ne bʋgɔ tawhiid la b sɩngd ne Wẽnnaam saglsã pʋgẽ saglsã sɩngda ne tawhiid. Yaa rẽ kɩt mos tɩ bãngdbã yeele rɩl la pipi yelle Wẽnnaam sẽn dog la yembsã tɩ Wẽnnaam na n sʋk b yel-kãngã ya tawhiid pipi waajiba pipi farila Wẽnnaam sẽn dogl yɛmba a yaa rao maata yaa paga tawhiid la Wẽnnaam dogl yɛmb pipi Wẽnnaam sẽn get yɛmb tʋʋm pʋgẽ yɛmb loɛɛg pʋgẽ Wẽnnaam sẽn get pipi yaa tawhiid tawhiida sã n be be mosã la b tõe mosã n wa yɛla taab n wã mosã wala diinã pʋgẽ yaa tawhiida sã n be be mosã yaa b tõe n ges fo pʋʋsga yaa wãnto wɛ fo zaka yaa wãnto wɛ fo no-loeera yaa wãnto wɛ fo hijiinda yaa wãnto wɛ fo yɛla taabã yaa wãnto wɛ la tawhid sã n ka be yaa bʋgem pʋʋsg goam wɛ bʋgem zak yãkd goam wɛ bʋgem no-loeer goam wɛ bʋgem d hijiid goam wɛ pa gomd yisnogd goam ye tɩ tawhid sã n ka be bala tawhid la tɩʋsgã sã n pa tɩʋsɛ baa fɩ ka be yẽ poorẽ yaa yẽla tawhid la pipi Wẽnnaam sẽn dog la yembsã tõnd sã n ges alqur'ana pʋgẽ tõnd mikdame tɩ Wẽnnaam gomam Wẽnnaam yɛɛla a nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam t'a taas nebã ad Wẽnnaam kõ yẽ wahyo yẽ sẽn ya nabiyaamã Wẽnnaam kõ yẽ wahyo la wahyo wa yeelame tɩ bõe tɩ nebã bãng tɩ b soaba yaa yentã tɩ nebã bãng yẽ tɩ b soaba yaa yentã tɩ Wẽnnaam yaool mosã n na n bas n sʋk n gese la yãmb sakame yãmb dɩka meng n kõ rɩ wã yɩ Wẽnd sẽn yaa yen wã yaa yãmb kõ y meng bɩ yãmb sakame tɩ Wẽnd yaa yen bɩ bad sɩngrã zĩig yaa ka leb n yaa woto Wẽnnaam leb n yeela alqur'ana pʋgẽ yeela nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam yeel nebã yaa ad mam sẽn wa wa mam pa wẽnd koe mam n yaa ninsaal wã yãmba la ãmba Wẽnnaam kõ mam wahyo tɩ wilg yãmb yaa ad y soaba yaa yentã y soaba yaa yentã ned ning n me t'a na n sɛga Wẽnnaam alkiyoom daare bɩ a pĩnd yɩ tawhiid soab dũni ka dɛ a pĩnd n ga tawhiida dũni ka la sɛg Wẽnnaam tɩ yaa lagm n taar soab ye fo sã n sɛg Wẽnnaam ne lagm n taare fo yella fãa gill sãamam yikɩtame tɩ wãnda fãa Wẽnnaam goam alqur'ana pʋgẽ Wẽnnaam leb n yeela alqur'ana pʋgẽ yeela nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam yeel nebã yaa ad maama nabiyaamam yaa neda wa yãmba n pa malaika n pa soaba n yaa ned wa yãmba la Wẽnnaam kõ mam wahyo tɩ m taas yãmb yaa ad Wẽnd yaa yentã soaba yaa yentã bɩ y tẽeg tɩrga n tees Wẽnnaam n yemb Wẽnde la y kos Wẽnnaam yaafa ne sẽn wat n tʋg n tudg fãa bɩ y kos Wẽnnaam yaafa tɩ Wẽnnaam bas yẽ mosã yeela ad wɩɩbdɔ la halkrɛ bɩ ne lagm n taar dẽmb sẽn pa bãng b Wẽnd n pa yemb Wẽnda rẽmba yɩɩd be neba halkr be neba wãnda fãa ya Wẽnnaam goama alqur'ana pʋgẽ yella koɛɛga yaa yãmb lislaamba a dĩinã ya tawhiida tawhiid la Wẽnnaam dĩinã tɩʋsda ne tawhiid dĩinã tɩʋsda ne tawhiid rɩkɩta mosã tɩ yella meng menga ya tawhiida zĩigẽ wã gɩrem mosã tɩ be wa sa wa tʋg n kɛʋse tawhiida sã n wa kɛʋse a yɩ dĩin loogame dĩin loogame pa sõora n get wɛ pa lislaambã sõora n get ye pa lislaambã pãangã n get ye a yaa b tawhiida n gete lislaambã sõora yaa wʋsg wo lislaambã yaa paamdb wo pa rɩ n get ye lislaambã tawhiida n gete yaa la b tawhiida manegame bɩ b wẽn yembga yaa zĩigẽ bɩ rɩ sã n bee fãa bɩ d pʋʋs Wẽnnaam barka la d pẽg Wẽnde tɩ Wẽnnaam bee ne tõndo la ãmba tawhiida sã n wa tʋg n kɩllɛ tawhiida sã n wa tʋg n maan wãna n sãame bɩ d bãng tɩ wãnkat kãngã tõnd sõora pa baa fay tõnd paangã pa baa fay lislaangã loog n basa tõndo la d kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna tab n dĩinã n kõdo Wẽnna sõod fãa tɩ dɩ tawhiida rẽmba Wẽnna vɩɩm ne tawhiidã Wẽnna baasd ne tawhiidã tɩ d kot d soaba Wẽnnaam tɩ d mabiis sẽn maan kaalem tɩ b yaa wẽn yembdba n dãng taoor n be Wẽnnaam nengẽ Wẽnna yaafba Wẽnna yolsba Wẽnna maneg b rãng taoorɛ Wẽnna kell n baasd n me baas neere tɩ tʋg n naag taab Wẽnnaam yolsgã pʋgẽ Wẽnnaam yaafgã pʋgẽ Wẽnnaam arzẽnã pʋgẽ alkiyom daare. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وبارك الله لي ولكم في هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وغفر الله لي ولكم وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروا ربكم وتوبوا إليه إن الله سبحانه وتعالى هو التواب الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم النبيين وإمام المرسلين، صلوات الله وتسليماته وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون والمسلمات، إن مما ينبغي الحذر منه أن نحذر الأمور والأسباب التي تخل بالتوحيد، فإن الناس في حياتهم قد يقعون في أمور تخل بتوحيدهم وهم عن ذلك جاهلون أو عن ذلك غافلون. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجنبنا الشرك به والكفر به وكل أمر يخل بالتوحيد. نسأل الله أن يجنبنا ذلك، وأن يثبتنا على توحيده، وأن يتوفانا موحدين مسلمين منقادين لله سبحانه وتعالى، وما ذلك على الله بعزيز، وهو فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. D pẽgda d soaba Wẽnnaam n pʋʋsda barka, bad yẽ la naanda, yẽ n leb n yaa saoola, yẽ me la gʋʋnda, yẽ la zãada. D pʋʋsda la barka, d pẽgda lame. Wẽnnaam yaa soab ninga tɩ Wẽnnaam gãnegame tɩ yaoolem neer be ne wẽn-zoatba. Ned sã n zoe Wẽnde, a yaoolem yɩta neere. Wẽnna kɩ tɩ fãa gil yaoolem yɩ neere. Wẽg n meng me yẽ yaa maan tɩ gãng taoodg la rɩlla. Wẽnna zãagd ne wẽg n menga la wẽgda kõbg fãa gilli. D tabla d sũur wã tɩ Wẽnnaam yaa yentãa, yẽ la soab hakɩɩka, a pa tar lagm n taa ye, a pa tar paga, a pa tar bia ye. D leb n tabla d sũur wã n kõ sɩda tɩ d zug-soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma, Wẽnnaam sẽn tʋm ne lislaamd dĩinã wa ãdem-biisã fãa gill nengẽ. Yẽ ne a zak rẽmba la a sahaabsɛ la ned fãa sẽn pʋg bãmba, Wẽnna pʋʋsb la a tɩlgba hal n na n tall n kẽng dũni wã yaoolem daare. Wãnda fãa loogd poorẽ, yaa yãmb lislaam rapa, yaa yãmb lislaam pʋgse, ad bũmb ning sẽn yaa yellã, yaa fo sẽn na n pa mi bũmb ning sẽn sãamd tawhiida. Bad sẽn gom tɩ tawhiida yella yaa bedrã, fo sã n wa pa mi bũmb ning sẽn sãamd tawhiida, fo tõe wa boonda f mengã tɩ lislaam, mi fo lislaangã meng pĩnd n loog n basa fo. Bõe yĩnga? Bad yaa yɛl n be be yaa n sãamd tawhiida sẽn yaa wẽn-yembrã, yɛl n be be n sãamda. Fo sã n pa gũus yeel bãmba, ba fo yaa lislaama, fo sã n pa gũus yeel bãmba, fo tawhiida wat n sãama. Tɩ fo boond mengã tɩ lislaama, mik lislaangã meng ka be ne fo ye. Tɩ sẽn na n tẽe taab koɛɛg bale tɩ wãnkata yaa koɛɛga pipi yaa bõe wa tõnd zamaana ka. Tõnd da sɩng n tara rog n mik, tõnd da sɩngame n tar rog n mike, tɩ tõnd me nengẽ ka yaa rog n mika n da rãng taoore tɩ dĩinã yaool n wa. La neb wʋsg yaa lislaamb rũndã la b ket n pa bas rog n mika ye. Tɩ rog n mik me yaool n tara yɛla sẽn pa fõgen ne tawhiida ye. Rog n mika tara yɛ parce que la rog n mika me pʋgẽ yɛl n be be sẽn pa fõgen ne tawhiida wa. Fo sã n yaa lislaam yaa n da rãng n be rog n mika pʋgẽ yaa, fo sã n wa lebg lislaamã, modg n bãng yɛl nins sẽn be rog n mika pʋgẽ n kɩɩsd lislaangã, yɛl ning n be rog n mika pʋgẽ n pa fõgen ne tawhiidã, modg n bãng yel bãmba n zãage. Sã n pa rɩ fo lislaam tẽn-peelem yɛla, bõe tẽn-kus yɛla, a pa fõgen ne tawhiida wa. Fo sã n yaa lislaam n ket n beed bãmba pʋgẽ mosã yaa wakat kãngã fo lislaangã zĩibe. Yã wã yaa zu-loɛɛg tõnd zamaana rũndã rog n mika yɛla sãnda sẽn ket n be ne tõnda. Fo tõe ne t'a yaa lislaamã la a pa bas rog n mika gilli. Sãnda yaa sẽn yaa sõma wã yaa yɛl ka be rog n mika pʋgẽ sẽn yaa sõm tɩ lislaangã pa wã ne wɛ. Yɛl woo yɛl sẽn be rog n mika pʋgẽ t'a yaa yɛl sõngo, lislaangã waa ne t'a be lislaangã pʋgẽ. La lislaangã sã wa pa wã ne yelle t'a yaa rog n mika yelle, fo tɩrdmã la fo neera ya fo sẽn na n zãag n bas yel bãmba. Bala lislaangã wa yame n na n fãag tõnd wɛ. Lislaangã wa yame yaa n na n fãag tõnd yaa n yiis zɩɩlmã pʋga, na n fãag tõnd yaa n yiis lagm n taarẽ wã, na n fãag tõnd yiis kiflmã pʋga. Fo sã n pa bas rog n mika yɛla sãnda yaa a fo kell n baas n bal n be kiflmã pʋgẽ bal wɛ, n baas n be lagm n taarã pʋgẽ wɛ, n baas n be zɩɩlmã pʋgẽ wɛ, la fo lislaangã zĩig mosã, lislaangã sẽn maneg fo zĩig yaa yɛ. Fo sã n ket n baas n be rog n mika yɛla sãnda pʋga, Wẽnna kõd yiib zĩiga la Wẽnna fasemdo. Yã wã yaa yembre a yiib n soaba sẽn dẽgemd tawhiidã la sãamd tawhiidã yaa moẽmba sãnda. Neb me tɩ b yaa moẽmba, tɩ b yaa lislaamba, n yaool n bool nebã ne yɛl sẽn sãamd tawhiid. Fo na n fasma yel-kãngã wãn tɩ mosã yẽ la sẽn yaa moara la n yetɩ yaa lislaam la a pa tɩ yaa poorẽ me koe, a yaa lislaam hal tɩ b rɩka mii taoorɛ t'a yaa ne ned sẽn vẽneg nebã fãa nengẽ t'a yaa mo-kãsengã tɩ tawhiid yaool n ka be, tawhiid ka be. Yẽ ne moeemdã fãa tawhiid ka be. Yẽ sẽn boond nebã n debdẽ wã yaa sẽn dẽgemd tawhiid, yaa sẽn kiisd tawhiida. A yã wã yaa yelle sã wa tɩ mikame tɩ yaa neb ninsi n da sẽn moos ning nebã tawhiidã, n boond nebã n kẽng tawhiidẽ wã, bãmba saasd nebã tawhiid, bãmb pẽs nebã yɩ tawhiidã zugu, nebã na n tɩlga zĩ bʋgã mosa sã pa Wẽnnaam sẽn na n tɩlga soaba. Yã me la sẽn yaa yella la yãmb la mi tɩ rũndã zamaanã me moe bãmba waoogã rũndã tɩ yaa neb sẽn vẽnegd b mensɛ tɩ bãmb la kos-tɩ rẽmba, bãmb la pãn-tõog rẽmba, bãmb la kũm fo ya kũm rẽmba, bãmb n tõe n maneg nebã yɛla, bãmb n tõe tɩ ba paam laafɩ, bãmb n tõe tɩ ba paam ligdi, bãmb n tõe tɩ ay nebã paam sẽn na n paam tɩ ya bãmb me lebga wẽnd nambo, bãmb me lebga wẽnd namba, kat nebã tãagd n debd b nengẽ tɩ bãmb n tõe n maneg nebã yɛla. A yã wã yaa yelle, bãmb me lebga Wẽnnaam gees n taase, Wẽnnaam gees n taase tẽn-gãngã zugu, tɩ Wẽnnaam yaool n pa tar gees n taa wɛ, yaa fo n belg Wẽnnaam pa tar gees n taa ye. La sẽn tʋg n yaa yɛlla mosã yaa fo sẽn tʋg n dɩk dĩinã yʋʋr n naag be wã yet neb n be yaa tẽn-kug rẽmba lagdb la bõe bʋg nan bõe ad gom bãmb goama a pa t'a yaa lislaamã, a pa t'a yaa morɛ wakat kãngã yẽ soaba yãmb nim tẽwã soaba a ka lislaangã pʋgẽ ye, la fo sẽn la yaa lislaamã do neb yaa lislaangã meng morɛ yaool mik fo menga sẽn boond nebã n debd wã yaa lagm n taag fo boond nebã n debd b wilgd nebã lagm n taare wakat kãngã mosã yɛla na n yɩ wãna sã n pa Wẽnnaam sẽn na n fãag b rẽm mosã na n yɩ toogɛ la Wẽnna kõt yiib zĩiga Wẽnna fãagd leb n yaa woto me yaa sẽn paasa tãabo yaa sẽn tʋg n mik mosã tɩ dĩin zẽms me n be be, dĩin zẽms n be be n boond b mens tɩ wẽn tuudba la dĩin nam rẽmba tɩ tawhiid yaool n ka ba wa. Yãmb sã tɩ yãmb yaa wẽn tuudb yaa n yaa tẽedb yaa alla yãmb sẽn tẽeda, yãmb yaa wẽn tuudba, wẽn bʋga la yãmb sẽn tũudã, yãmb yaa tẽedba alla yãmb sẽn tẽeda tɩ b sã n wa yãmb nengẽ yaa Wẽnnaam yaa tãabo, yaa ba la biiga la vʋʋsem sõngo, maa Wẽnnaam tara biiga, maa Mariam sõngo, bãmba fãa yaa fãagdba tẽebã yaa almosã Wẽnnaam yaool n yaa yella bɩ yãmb tɩ yãmb tẽ wẽnda yentã, tɩ wẽnda yentã tɩ yãmb sõt biiga n paasdẽ, n sõt paga n paasdẽ, n sõt vʋʋsem sõng n paasdẽ, n sõt woto woto n paasdẽ, bʋga la wẽnda mosã, yaa bʋga la wẽnda mosã, yaa alla yãmb sẽn tũuda mosã wã pa lebga yelle, yaa lebga yelle wɛ bd tawhiid la sẽn sa wala tawhiida me sã n sa yaa lebga vʋɩg wɛ, yãmb tũuda mosã lebga vʋɩgɔ ba tũud Wẽnnaam wɛ, yaa lebga yelle wɛ. Sẽn dɩb n paasd me yaa naas n soab mosã yaa dũni paal la, dũni paala la sẽn wala tɩ Wẽnnaam kõ ãdem-biisã bãngre, bãngr sẽn sɩd zulum saas n wa bãngre, tẽn-gãngã bãngre, koom n bãngre, yɩɩng bãngre, lebga technologie zamaana dũnimã tʋʋm teedã tɩ sɩlsã yɛgda tɩ bato nam kẽn koomã zugu tɩ a paare nam kõbg toor-toore sẽn ne yɛl sẽn solg menga yaa bãngr Wẽnnaam sẽn kõ ãdem-biisã la yaa belg meng bãngr dɛ, yaa belg bala neb n dɩk bãngrã n yĩm wẽnd wɛ, neb n dɩk bãng paal la woto wã dũni wã bãng paal la b rɩka lame n yĩm Wẽnnaam leb n pa mi tɩ Wẽnnaam meng beebe lame yaa ye yaa bãmb mosã bãmb lebga indépendant, bãmb soob meng mosã mik yaool n yaa belg menga. Wẽnnaam yela Qur'aanã pʋgẽ falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Wẽnd yeelame yaa Wẽnnaam dĩinã sẽn wa wã nebã sẽn wa n yĩm Wẽnnaam dĩinã yelle, n yĩm Wẽnnaam tũudem yelle, n teeg dũni wã tɩ Wẽnnaam pak dũni wã n kõba, Wẽnnaam paka dũni wã n kõba a rɩɩbɔ, a arzɛka, a neemã nam to Wẽnnaam pakame n kõba hal tɩ b wa tʋg n tɩdemde la b tag tɩ bãmb lebga bãmb lebg tõoga rẽm mosã mik Wẽnnaam korbame n na n yõke, Wẽnnaam na wa yõkba wilwi wakat kãngã tɩ b tẽebã fãa gill na n wãag, tɩ b tẽebã fãa gill na n wãaga. Rella ãdem-biiga fo sã n vʋɩ rũndã zamaana tɩ Wẽnnaam kõ tõnd n neemã toor-toore sẽn yaa dũni wã bãngre la dũni wã tʋʋma teedo d la yĩm Wẽnnaam dɛ, d la belgl meng dɛ, bala rũndã zamaana dũni wã kẽe nebã hal wʋsgo fo sã n kẽng zamaan ninga Wẽnnaam goam pa gomde beoogã sã n vẽege tɩ tar yiring woto wĩntoogã tɩ mam tɩ wĩntoogã meng loyame, wĩntoogã lotame tɩ meng pa mi tɩ wĩntoogã loyame b. B pa gomd wĩntaoog sẽn yik wankate a sẽn loe wankate bade tã n ka be wɛ tã ka be tɩ fãa yaa dũni wã bale. Wẽnnaam goam pa gomde rẽ me waoog rũndã zamaana pa ne mosabi kɩtame tɩ wãnda fãa gelle a yaa bũmb ning sẽn sãamd tawhiid tawhiidã me sã n yaool n sãam bũmba fãa gill sãama yaa woto n kɩt tɩ tẽeg taaba tɩ d bãngba tɩ dĩinã yaa d keng pãnga tɩ wẽn yembga zĩigẽ wã a tõog n manega tɩ wẽn yembga zĩigẽ wã a tõog n kẽega tɩ wẽn yembga zĩigẽ wã a tõog n pid tõnd sũyã pʋga tɩ tõnd sã n bãng wẽnd n yɛmba tõnd yella fãa gill manega la ãmba tõnd sã n pa bãng wẽnde tõnd sẽn pa manegd wẽn yembgã a tõnd belgda d menga bad dũni wã yaa bũmb sẽn loogde dũni wã yaa bũmb sẽn satɛ dũni wã yaa bũmb sẽn pa tar sẽn pa na n kell ye la ãmba d fãa na n leba Wẽnnaam neng d fãa na n baasa Wẽnnaam taoore laasra me la yaooda zĩiga yaa ned ning me sẽn wa laasra t'a yaa tawhiid soaba yẽ soab n na n paam zu-noogo yẽ soab n na n tɩlgɛ ned fãa sẽn wa laasra tɩ tawhiid pa tũ n kẽng laasra a soab yella sãama gilli tɩ d kot d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasd fasẽngo Wẽnna paasd tabendgo Wẽnna paasd nekre Wẽnna paasd bãngre Wẽnna paasd limaangã Wẽnna zãagd ne yel wa yelle sẽn na wa rẽgem tawhiida yel wa yell sẽn na wa sãam tawhiidã Wẽnna zãagd ne yel-bãmba d kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n paas dĩinã pãnga la Wẽnna zẽk dĩinã d zamaanã pʋgẽ d leb n kota soaba Wẽnnaam Wẽnna sõng lislaambã ne dĩinã fasẽngõ Wẽnna sõng lislaambã ne dĩinã tʋʋma Wẽnna zems lislaambã ne taaba Wẽnna paas lislaambã pãnga Wẽnna kẽng ne Wẽnnaam dĩinã taoore d leb n kota Wẽnnaam tɩ kifenda lagm n taarã bɩd a namba tʋʋma yel wa yel sẽn yaa wẽn kɩɩsg yɛla Wẽnna lubã fãa gilli la Wẽnna yɩlgd fãa zãan yel bãmba d kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãnegd zamaana laafɩ la Wẽnna maand zamaana barka la Wẽnna sõng zamaana zãadba tɩ b yɩ pʋ-peelem dẽmba la b yɩ tẽeg tɩrg rẽmba la b yɩ basem yam dẽmba n zã zamaana zãab ning sẽn na yɩ neemã zãabo la yolsg zãabo la laafɩ zãab tɩ Wẽnnaam sã n sake Wẽnna leb n kãneg zamaana nin-buiidã fãa tɩ d yik na-kẽnd sõngo zamaana sẽn da gãan laafɩ na-kẽndre zamaana sẽn na n maneg na-kẽndre tɩ d sõng taaba tɩ yaa tõnd la taaba Wẽnnaam sak loogr poore Wẽnna kãndgd fãa gilli Wẽnna zãagd ne wẽnga d leb n kota d soaba Wẽnnaam tɩ maad namba Wẽnna kõb laafɩ sẽn tar b laafɩ me Wẽnna paas b laafɩ baoodbã fãa Wẽnna laok b la a ning barka la Wẽnna zãagd fãa ne dũni wã me mosɩɩb namba dũni wã me fitna namba Wẽnna zãagd ne yel-bãmba fãa gilli Wẽnna maand d vɩɩmã barka la a barka sẽn zo fãa gilli Wẽnna reegd doosã Wẽnnaam yeela alqur'ãna pʋgẽ ne Wẽnnaam koɛɛg sẽn manegɛ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحفظنا من كل سوء يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واجعل بلادنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم تقبل دعواتنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا وأنت راض عنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.